Oke, secara kesimpulannya, banting ini dibuat, cut yang diberi pada kamu pun dibuat, hanyalah semata-mata yang pertama supaya kamu boleh menguasai pembelajaran bab 3, yaitu proses fisiologi tumbuhan. Yang kedua, supaya guru yang mengajar mudah untuk mengajar pada kamu, ya, dan tidak mengambil masa yang panjang. Oke? Nah, maksudnya boleh menjimatkan masa lah, sebab dengan adanya paparan begini mudah untuk mengajar kamu dan kamu pun mudah untuk memahami apa yang diajarkan. Oke? Oke, kemudian dalam banting nih, cikgu sudah paparkan di situ ada 5 proses fisiologi. Fotosintesis, proses penyerapan, respirasi, transpirasi, dan juga translokasi. Dan kemudian banting nih bukan saja dibikin begini ya. Sebenarnya banting ini ada dia punya simbol-simbol tertentu yang boleh memberikan kefahaman pada kamu. Bila kamu nampak simbol tuh kamu terus ingat. Ya, contohnya kalau proses penyerapan simbolnya adalah vacuum. Kamu nampak ya vacuum, kamu terus tahu proses penyerapan. Kemudian kamu pun ingat apakah faktor-faktor penyerapan air ya daripada akar ke bahagian tumbuhan lain, faktornya. Oke, yang kedua, kalau kamu nampak daun dan juga nampak satu piring makanan, itu merujuk kepada proses fotosintesis. Dan dalam proses fotosintesis itu ada faktor luaran, ada faktor dalaman, kemudian ada proses persamaan di situ. Ya. Yang ketiga adalah proses transpirasi. Nah, proses transpirasi dengan simbol pilih air. Yang boleh mengeluarkan air yang berlebihan dalam tumbuhan tersebut. Ya. Nah, bila ada proses transpirasi, maka adalah kepentingan transpirasi, faktor-faktor yang menyebabkan kadar transpirasi itu tinggi ataupun rendah. Ya. Kemudian yang keempat, proses translokasi. Proses translokasi dilihat dengan simbol kereta. Translokasi, transport daripada satu lokasi ke lokasi yang lain. Nah, maksudnya begitu. Maksudnya kita gunakan simbol kereta yang membawa makanan melalui jaringan floem dan membawa air daripada akar menggunakan melalui jaringan xylem. Oke? Nah, itulah maksudnya translokasi. Kemudian yang terakhir adalah proses respirasi. Dan proses respirasi setakat ini belum ada lagi simbol lah. Nah, lepas ini juga akan letakkan simbol untuk kemudian ya. Di mana proses respirasi adalah proses yang memberikan tenaga dalam bentuk ATP dan juga membebaskan karbon dioksida, dan ianya berlaku di dalam sitoplasma, yaitu di bahagian mitokondria. Oke? Jadi secara keseluruhannya di sini proses fisiologi ini memang ada kaitan di antara satu sama lain ya. Kaitan fotosintesis dengan respirasi, fotosintesis dengan translokasi, proses fotosintesis dengan transpirasi, dan proses fotosintesis dengan penyerapan air. Oke? Nah, jadi dengan ada bantingnya ini, dan lepas itu kamu sudah belajar di sini, lepas itu cikgu bagi lagi 2 lembaran kerja di situ, yaitu lembaran latihan pengukuhan dan juga satu lagi lembaran kerja pokok ajaib yang kosong. Maka cikgu berharap kamu semua sekurang-kurangnya yang tidak paham, yang tidak tahu sebelum ini, bila cikgu ajar kamu menggunakan banting ini, kamu dapat cut yang itu, maka kamu boleh memahami dan menguasai bab 3, yaitu proses fisiologi tumbuhan. Maksudnya kamu dapat memahami dengan mudah lah, dengan ringkas, dan cikgu pun senang juga mengajar pada kamu. Jimat masa, kan? Jadi satu bab ataupun setengah bab boleh dihabiskan dalam masa satu hari. Oke? Nah, latihan-latihan kemudian cikgu akan bagi pada kamu ya. Oke, boleh paham tuh? Ada soalan? Oke, kita lihat proses yang seterusnya, yaitu proses translokasi. Oke? Cikgu sudah bagi tahu kamu, translokasi adalah proses pengangkutan. Oke, proses pengangkutan ini memerlukan 2 jaringan. Jaringan yang pertama dipanggil xylem, jaringan yang kedua dipanggil
phloem, dan kedua-dua ini mempunyai fungsi masing-masing. Okey, apakah fungsi xylem? Xylem adalah mengangkut air. Mengangkut air daripada akar, hasil penyerapan, proses penyerapan, mengangkut air ke seluruh bagian tumbuhan. Manakala phloem pula mengangkut makanan hasil daripada proses fotosintesis ke seluruh bagian tumbuhan. Okey? Kemudian kamu kena tahu juga phloem dengan xylem, dia mempunyai dinding. Kalau xylem dindingnya keras ke lembut? Keras ke? Nih. Ya, nampak xylem dengan phloem. Okey? Kalau xylem keras. Kalau phloem nipis ya. Phloem nipis. Okey? Dan satu lagi, dengan adanya xylem maka dia boleh menguatkan batang ya, menguatkan batang tumbuhan. Okey? Jadi kalau kamu nampak di sini cikgu tulis paparan ini xylem dan juga phloem ya. Phloem ini merah, xylem ini kuning. Xylem dia mengangkut air. Ingat ya, dia bukan saja mengangkut air, tetapi dia mengangkut air dan garam mineral. Air dan garam mineral. Okey? Sampai ke bagian tumbuhan yang lain. Kalau phloem dia mengangkut makanan ya. Itu sebabnya cikgu letakkan simbol sebagai kereta. Ada kereta ini mengangkut satu pinggan makanan ke bahagian yang lain. Manakala yang xylem pula simbolnya ada bintik-bintik warna biru situ. Maksudnya air. Dia akan mengangkut air ini ke seluruh bahagian tumbuhan. Okey? Jadi cikgu harap dengan adanya banting ini, dengan adanya kad kamu boleh paham dengan mudah dan cepat untuk menguasai bab 3 proses fisiologi tumbuhan. Hoi, burger. Lapar. Lapar. Kis ya.